Абар шьҭа хымшуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны адкыларатә ԥышәарақәа ирылагеижьҭеи. Сынтәа ауниверситет иҭаларц зҭаху рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа еиҳауп, 680-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ауниверситет ушааҩналалак иубоит абитуриентцәа рыла иштәу. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҭоурыхтә факультет иҭаларц зҭаху аԥышәара арҭон. Дара ирҳәон маҷк ашәара шрыцу, аха ус шакәугьы аԥышәарақәа ишрызхиоу. Сара иалсхит аҭоурыхтә факультет, избан акәзар, сшыхәыҷыз инаркны, еиҳараӡак нас уи амаҭәар сазааҭгылон, бзиа избон, ҳарҵаҩгьы бзианы иаҳлырҵон. Иахьа иаҳҭоит раԥхьаӡатәи аԥышәара, Аԥсны аҭоурых, маҷк сшәоит, аха иасҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара схы сырхар сҭахуп аҵарадырра, наука иаҳа инарҭбааны сазааҭгыларц, бзиа избоит, сазҟазоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сыхәҷы аахыс снапы иазыскит Аԥсны аҭоурых, ашкол саналга ашьҭахь иалысхит азанааҭ Аԥсны аҭоурых. Даара сгәыӷуеит, иманшәаланы иасҭоит. Иҳәатәуп, ауниверситет иҭаларц зҭаху аҿарацәа ирыцны иааз рҭаацәагьы рхыԥхьаӡара шмаҷым. Аҭаацәа ирҳәоит, абитуриентцәа иарбан занааҭзаалак иалырхуа, еиҳагьы ишыхадоу рыԥсадгьыл иаҵеицәа бзианы иҟаларц. Ҳхәыҷқәа ҳрыцуп, сыԥҳа дааит, аҭоурыхтә факультет аԥсуа сектор дҭалоит. Ахәыҷқәа зегьы иахьа иҭало, уаҵәы иҭало, абитуриентцәа зегьы рзеиӷьасшьоит ақәҿиарала рԥышәарақәа рҭирц, Аԥсны аԥеиԥш рыӡбо, иуаа бзиахо, Аԥсны азыҳәан ихьӡырҳәаганы иҟаларц. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало иалырхуа азанааҭқәа рыбжьара иҟоуп еиҳа аԥыжәара зырҭо, аха иҟоуп афакультетқәа арзаҳалқәа маҷны иахьаларҵаз. Убас сынтәа еиҳа азҿлымҳара рымоуп атуризм иадҳәалоу азанааҭқәа, абиомедицина, иара убас аҭоурыхи аҟазареи. Еиҳа имаҷны арзаҳалқәа аларҵеит арҵаҩратә занааҭқәа рахь. Еиҳа иаҳҭаху азанааҭқәа, арҵаҩратә занааҭқәа, ахимиа еиԥш иҟоу, аматематика еиԥш иҟоу, афизика еиԥш иҟоу, ҳашколқәа рҟны иҳагу арҵаҩцәа ирызку азанааҭқәа рҿы ахыԥхьаӡара маҷуп. Зынӡа иахьҳадҳамкылазгьы ыҟоуп, избан акәзар, имааиӡеит. Еиҳа иалырхуа ахимиа, абиологиа, абиохимиа рфакультет аҟынтәи химиа занааҭ ахь зынӡагьы аӡәгьы дмааиӡеит. Аха зынӡа иҳадҳамкылақәаз рахьынтәи иҟоуп, иаҳҳәап, азиндырра есымшагьы ирацәаҩны иааиуан абитуриентцәа, аха сынтәа абри латәарадатәи заочный ҳәа изҿу аҟәшахьы аӡәгьы дмааиӡеит. Уаҟа еиҳараӡак ма иреиҳау аҵараиурҭақәа иалгахьоу, мамзаргьы уи азанааҭ ала аус зуа ирацәаны иааилон, аха сынтәа имаҷҩын, аӡәык-ҩыџьак ыҟан азыҳәан, ҽынлатәи аҟәшахьы ииаҳгеит. Сынтәа абиологиа-географиа рфакультет еидыхны, агеографиеи атуризми, абиологиеи абиомедицинеи ҳәа хазны иҟарҵеит. Аҵыхәтәантәи зыӡбахә ҳәоу афакультет аҟны иаларҵаз арзаҳалқәа маҷуп, аха ус шакәугьы агәыԥ ҟалоит. Адкыларатә комиссиа ахаҭарнакцәа ишазгәарҭо ала, макьаназы абитуриентцәа аԥышәарақәа арҭоит ицәгьамкәа, аха аԥсуа бызшәа аганахьала рдыррақәа ԥсыҽуп. Макьана акы-ҩба рыда ахәшьара бааԥс ҟамлаӡац, ахәыҷқәа, нас, макьана амаҭәарқәа зегьы аԥышәарақәа ҳахьаламгац еиҳауп, аха иахьымҩаԥысхьоу рыҟны ицәгьамкәа адыррақәа аадырԥшуеит. Угәы иахьызшьқәагьы рацәаны иҟоуп абраҟа ҳара адкыларатә комиссиа аус анауаз, хазы иҳаман акомиссиа, ҳаԥсуа школқәа, иара Аԥснытәи ашколқәа зегьы роушьҭымҭацәа аԥсуа бызшәеи, аԥсшәа ахьынӡардыруа аилкаара. Убраҟа даараӡа иҽеиқәам аусқәа иаҳбоит, аттестат аҟны ахәшьара бзиақәа змоу, аха аԥсышәала уаниазҵаалак, ихьӡи ижәлеи иаб ихьӡи иааидкыланы иззымҳәо, узиазҵааз изеилымкаауа, аха арахь ҳаԥсуа школқәа ирылгақәаз урҭ рҩызцәагьы ыҟоуп. Убри даараӡа, нас, ари азҵаара аҵара аминистр ахьоуп иахьырхатәу, ашколқәа рахьоуп, ашколқәа рнапхгаҩцәа, арҵаҩцәа аԥхьаӡа иргыланы ахәшьара бзиақәа рыҭан, аха идмырҵаӡакәаны роужьра, абри даараӡа аԥхьаҟагьы абас ацара ҳалагар ҳусқәа иҽеихаӡом. Адкыларатә ԥышәарақәа ишрылагахьоугьы, арзаҳалқәа зынӡа иахьаларымҵыц, мамзаргьы имаҷны иахьыҟоу ахырхарҭақәа рҿы абитуриентцәа рҟынтә ашәҟәқәа рыдкылара иацҵахоит. Ҳуниверситет ахада адҵа ҟаиҵеит, агәаҳәара змоу иааиуазар, ауаа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу азанааҭқәа рҿын иҳадаҳкылоит, убас схы иархәаны ааԥхьарагьы ҟасҵар сҭахуп, ҳашкол аушьҭымҭацәа макьана икәанызануа иалҳхрызеи азанааҭ ҳәа ишыԥшыз, Аамҭа ҳацәцеит, ушьҭа ҳагхеит аҭалара ҳәа згәы иаанагогьы аӡәыр шәыҟазар, шәааи, ҳахәаԥшуеит, шәдыррақәа ҳрыхәаԥшны, имаҷны аконкурс иаҳа еиҵаны иахьыҟоу, убри ахырхарҭақәа рахь рхы ҳархар ҳалшоит. Ҷыдала ахәыҷқәа рыхәаԥшра, рызнеира хықәкыс ирыдуп азы, зегьы абри, иаҳҳәап, зҵаарак изымдыруазар, аҩныҟа уца, уара узҭалаӡом ҳәа аӡәгьы иарҳәаӡом, имч ахьақәхо еилкааны, убрахь ихы рхо абас еиԥш ҳааиуеит. Аӡәгьы давахар ҳҭахӡам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы адкыларатә ԥышәарақәа мҩаԥысуеит ԥхынгәы 30-нӡа. Арика Ҭарчԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.